Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí tamam Rohingya murubbi ókkol, báiyain, bóinain beggún bála asó buli. Allaye onorá beggúnoré bála rakók, alhamdulillah, añí bála así. Aziya kessú bohóm gorí hotá hoitó mone hoódde uán, honnán. Añárar murubbi ókkolóre decólla, Arkanolla, koumolla meénnot, wokto, demak, foicá, hóri modot, nizor ekkán gairot iman loi ze tará ham gorór, hé báiyain, hé murubbi ókkolóre ekkán hotá hoitó mone hoór. Onorá aijja lamba thaim dóri zar zar ham tete boóut kessú gorór, boóut meénnot decólla gorór, koumolla bicí wafadari, bála ham gorór, alhamdulillah, Allaye kobul gorók. Onorá zodi uggúa bóri no banot dóito gile, juwan, elómdar, murubbi, tujjar, hár tokkar manúic zodi uggúa bóri no banot dóito gile, endilla mozbut noóile, honó din endilla eggúa uggúa, endilla zar zar boitta tete, sira, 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 alok, alok, alok óile honó ham noóibo. Añárar koumor kotole am ói zargói. Maiyafuain, morotfuain, cóñço, bura, gura, alem, mastor, moloi, kiyóre no maner. Kiyólla? Ekkán dostur nái de tolla. Añárattú ekkán cóñço mikká óile cóñço. Ze koumor hé kanun iri, ze koumor háñc nái, gón nái, elóm nái, bála murubbi nái, wafadari lidar ókkol, murubbi ókkol bicá bicí homi añárattú. Hétolla ze koumor héndilla uggúa usul kessú banonnan zoruri. Zar parti loi te duñille, añí falana parti, uba e parti, uba o parti, zar partit íte zodi híba sibi dórodde óile ar mazé onorá zonnot fon dó muckil asé bálla. Allah maf goró, añáttu en hoitó mone hoór. Tinnó orof diyaré uggúa parti loiyaré dui zonó asó, fañs zonó asó, 20 zonó táit faro, hé, no táibo. Lekin íba añár parti, añára goijjúm de, añára hoiyúm de, yián honó Islamor usulor bútore no. Islamor báfa uwá, fura Islamolla báfa foribó, fura Musolmanolla báfa foribó, fura Arkanolla báfa foribó, fura Ruáingalla báfa foribó. Tuáñra ek zoinna parti, 10 zoinna parti, bicíttu bicí 20 zoinna parti, iín loiyaré zodi tuáñra e koumoré zodi koumor bála ham gorór, koumolla kamiyabi gorór hoiyaré koumoré zibá tobá gorí de félor. Zaré te basór, añí falana partir president, añí falana partir lidar, zimmadar, murubbi, añí ek lombor gua, héen hoiyaré ekkán ze ekkán mugururi tukabbori loiyaré fakkór, yiánor zoriya decó giyé goi, koumó zargói, ankorib one tuñíyo zaibagói, muíyo zaimbói, tuñíyo zaibagói. Hétolla 20, 50, 50, 200, 300 partiré báñiyaré zodi onorá 20wá gorí farodde óito gile, hone hon faáñçor mazé ham goríbo de, hátiyaror sáñt hone dibo, bajet duniyaittú foicá horir bajet hone tulibo, hon faáñçe hon ham goríbo, tuñí hon lainot ham goríba, mui hon lainot ham gorím, mesal domodde mesal. Moloi alem ókkolor ham ki, mastor, injiniyar, ukil ókkolor ham ki, tujjar ókkolor ham ki, awam edda juwan, awam ar juwan ókkolor ham ki, yián zodi forók gorí no dódde óito gile, beggún zodi ekkán doroza baijjor gorí dóito gile, hañzinna binna, siyasot, siyasot, siyasot buli hoi hoi, deikkó né? Maiyafuain mari féler, bura mari féler, gura mari féler, honó ekkán usul nái, honnúa parti gom de. Ehón fura Ruáingaye basi niyalai no faredde, fura Ruáinga koumottú e siccán sabun no de, hon manúic añárálla wafadari ham gorédde. Honnúar bútore añára fura koumottú noóile fura 15 lak, eddók bad dilam. 15 lak, 20 lak maincóttu ekkán biccác ummit asé de endilla uggúa tonzim, parti, honó uggúa manúic, alem, mastor, injiniyar, ukil, daktor ói no fare añárattu. Kiyólla? Bála manúic nái, en hoiddé no. Añárar bútore ki nam hoó de bicí bála bála lidar ókkol asé. Daktor Mahadir dóil manúic ókkol asé. Héndilla añára Cék Mujibor dóilla manúic ókkol asé, Allah rahám gorouk. Héndilla boro boro duniyair mazé ziín niki mufekker ókkol asé, héndilla manúic ókkol asé, Mongor koumor muúntu nuaiyér, koume aníyo nozaner, koumor muúntu aiyó nozaner. Koume keéngorí aníbo? Elómdar bála manúic koumor muúntu aá foribó, ailé na koume íbaré musáada goríbo, izzot goríbo, koume kodor goríbo, koume bút dibo, koume íbar hóssa bissá híballa dua goríbo, híbar fúañti sáñt dibo. Onorá zedún niki fathilla, eggúilla eggúilla fathilla ze mehénnottún gorór, céron nizolla, nize torki óiballa, nizor nam tuaiballa, nizor izzotolla, naras noóiyo. Óine noó, nizor zomirottú hísab gorí soó. Nizor nosíbore, nizor ekkán tokdirore tuáñra bicí lustanir mazé, hórafir mazé estemal gorór, mor báiyain, mor murubbi ókkol. Zolti uggúa usúl bano. Usúl banaité fura koumor bút nolaibo. Bála manúic kessú tujjar lagibo, ar kessú juan ókkolor sáñt táa foribó. Uggúa usúl banaiyaré na endilla óile ham gorí faribi, endilla óile nogoris. Ar yían kiyólla goijjós? Yíanor faida ki óiye, ar lussan hottór óiye, yían more zanai diya foribó. Mor mesal domodde, mui ekkán ham goijjóm niki? Ó bái Idris, ikká aiyó. Tuáñttú interview luwa forer. Interview YouTube-ot luwa forer de no, news-ot luwa forer de no, fura koumor muúntu boiyaré. Tóile yían golti óiye, yían bad di féla, yían gor, endilla gorí gor. Tottú ki lade koumottú lo. Ki homi asé de koumottú lo. Akolor homi, demakor homi, kanunor homi, usúlor homi, pelainor homi, foicá horir bajetor homi, sái samanor homi. Buzór? Iínor kiyór homi asé de híine koume ouzai do. Yá tará keén ki gorér de añára nozani, añára ki gorír de tuáñra nozano, tuáñra ki gorór koume nozane. Ei kiya bate bái? Añára endilla kella siyasot gorír. Ainno goijjó añárar koumottú beçiyain bicí. Duwa sairgúa górot táile ar duwa tinnúa baár mikká tá. Ar soriyot mecicá endilla. Duwa sarer ar uggúa aner. Duwa saille sairgúa aner. Endilla hodún maiyafuain zettór mazé uggúa beçaindottú duwa sairgúa beçi óibo. Buzíballa adda ibirotolla diya foredde mesal, ainno dóijjo. Duwa sairgúa beçi óibo, beçai bái aró duwa tinnúa saáto táke, endilla hodún báiyain asé, mor báiyain, onorár báiyain. Tóile beçiyain de zar zar buska tete bañdé. Zar fuainnún te, zar fuainnún loi te mozbut óita. Zar ekkán totorki loiyaré, fuain suain loiyaré, zar buska te bañdíta, beçiyain zar zar uggúa tete zut óita. Te alhamdulillah, añára ziín onorá zedún asó, koumor murubbi ókkol, koumor mufekkor ókkol, añára koumor bútore ze híragun asó, ze elómdar ókkol asó, dami manúic asó, tuáñra morotfuain. Onorá añára morotfuain, morotfuaindóttu morotfuaindór báfa báfa foribó, fura Arkanor fura koumor báfa báfa foribó, fura koumoré háttaiyé uggúa uggúa elan diya foribó. Endilla óiye endilla ór. Hosúri hone gorér, kotol hone gorér, lussan hár zoriya ór, hon partiye hoddúr kamiyab gorér, hon partiye hoddúr lussan gorér, iín furar koumor muúntu aní diya foribó, mor báiyain, mor bafain. Noóile tuáñró toba ói zaiba goi, koumó toba ói zaiba goi. Koumó toba ói zaiboi, ói zargói, ói giyé goi, tuáñró ói zaiba goi. Hétolla siyasotor network dhoóñr goró, duniyaye keéngorí siyasot gorédde soó, héntu kessú añáráttu buzí faron sa, añár bote aññí barik, añár interview, añár boyan, añár fothú mara, añár dece bedece gúra, híba loi aró bái tuáñr cábaci ó bodda, tuáñr ó bái, tuáñr ham, tuáñr cábaci loi tuñí loi ham noóibo. Fura koumor cábaci ówa foribó. Tuáñr demak, tuáñr elóm, tuáñr holom fura koumolla, fura Arkanolla, fura Ruáingalla estemal ói fara foribó. Mor ki hoóitte somodde buzí faijjó né hotá né? Uggúa mastor óile uggúa party, uggúa bála alem óile ekkán mosóit modarasa híbar, uggúa fúkkata óile guñça faijja thiya híbar, uggúa soidári táile guñça bála bura zane nozane híbar hotá. Ene ene to bazi ókkol toba adda nacói gilam boi. Last time ehón nak foijjonto faní aiccé. Ar ekkána gorí bec óile nakó goli zaibo goi, koumó nacói zaibo goi. Eddúror mazé fura koum, elómdar ókkol seton ó, tujjar ókkol seton ó, juan ókkol seton ó, noóile añára hámicalla borbad zaiyum boi. Ettofak bana miliyaré plan goró, miliyaré Bormar loi fight goró, mili zuliyaré 10 zonor mocuwara loi ziyán gorá foré híyan goró, Añár party añí zeén mone hoó goijjúm, tuáñr party tuñí zeén mone hoó goríba, ubar party híba zeén mone hoó goríbo, iín beggún duha, tukabbori, iínor fore laánot aiyédde baade rahámot aiyédde nái, beggún laánotor fore fakkáidde. Mui óite onorá óite añára beggún laánotor fore fakkáir. Mazorot goríba, mui Ruáingga, mui uggúa Ruáingga koum hísabe mottú hoó foribó. E añárar channel ibá Ruáinggar báfa sintar torfóttu onoráre e hotá hoó zar. Ruáinggar báfa sinta ibár nam mui diyóm. Zebá indóttu fúinto mone hoilé fúno, alhamdulillah, no fúinto mone hoilé alhamdulillah. Zetaráttu oke goittó mone hoó goró, zetaráttu right dito mone hoó do, iínor honó mui fool no, iínor honó mottú zorurot no. Monkor mui ziín hoóim, fura Arkanor hotá hoóinde, fura Ruáinggar hotá hoóinde, zetúnor sóke ziyán deikkóm, híyan hoóinde, zetúnor bálai deikkóm, bálai hoóim, bura deikkóm, bura hoóim, hálotor fore hók kanedda osúllan, dil kúli hotá hoóinde íba mui, mui honíkor fokké noó, mui lilla filla Allar waste, mui Arkanor fokké, mui fura Ruáinggar fokké. Zattú fúinto mone hoó tará fúniba, zattú right dito mone hoó tará right do, zetaráttu oke gorí dito mone hoó hámica faibálla dá fúnibálla tará oke gorí rakó. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár bái Idris Nondahalir, Ruáinggar báfa sinta.